Aji ami khan kahani ekta kobole mon ase. Ami khan Bible di Joshua chapter 2 di saise koile ekta kahani paise, Rahab. Rahab toh hoile maiki ekta ase, ki ekta maiki thakise, nohoile bi tai ki laga, ki kuria manu ekta thakise koile, Rahab toh hoile prostitute ekta ase. Ami khan Nagamese te jodi prostitute toh kunba janibo pare ena koile, ami khan Nagamese te koile toh bobichor kuria manu, rendi bachi kuria manu, eneka kobo. Etu Rahab toh hoile bobichor kuria manu, prostitute ekta thakise, Jerusalem laga wall laga bahar te thaki kena tai eneka prostitution para kamai kena khai thaka manu ekta. Ekdam low manu, ekdam manu para reject kuri kena, condemn kuri kena, ignore kuri kena rakha laga manu ase. Society para kinti nakuria manu, society para ghin kuria manu, hisab nakuria manu ekta thakise. Etu nimite tai city bhitor te bi thakibo napari kena, city laga bahar te, wall laga bahar te thakise. Poila time te hoile, wall hi wall thaka nimite, taikhan city toh hoile wall dangor para di kena, wall bhitor te manu khan ekdam secure para, security tight kuri kena, guard khan para thaki kena, wall bhitor te manu khan aram para thake, aram para homai, eneka hoa laga homoi te. Etu Rahab, prostitute Rahab toh, taikhan toh hoile wall laga bahar te, taikhan nimite eku security nai. Ki dushman bi ahibo pare, ki para bi taikhan ki bi hobo pare, taikhan nimite eku secure nai, eku security nai. Eneka laga rejection, condemn hoi kena thaka laga manu. Aru biya kam te hi, letra kam te hi, aru birai kena kamai kena family choli thaka manu ekta thakise. Hallelujah. Hoile bi etu laga jivan te ki ekta asurit ekta hoise etu kahani. Aji bishi manu para nahuni kena thakibo ami bhabna. Bishi manu para etu najani kena thakibo. Rahab laga kahani toh tai aru rendi bachi kuria maiki ekta ase. Aru eneka Jerusalem laga gate bahar te thaka manu ase. Joshua para aru etu, no, sorry, Jerusalem laga osor te nohoi, Jericho. Jericho osor te ase de, Jerusalem nohoi. Jericho laga city bahar te, wall bahar te thakia laga ase. Toh Joshua laga leadership te, etu taikhan ki Jericho manu khan ki larai kuri kena harai dibole plan kuri thaka toh, aru taikhan toh jani kena ekdam alarm hoi kena thakise. Etu homoi te Joshua para spies kunba pathaise. Etu time te Joshua para spies kunba patha time te, Jericho laga manu khan para morai dibole bisari kena ahishe. Aru taikhan bolaishe, Israel manu spies khan para bolai kena ahi kena Rahab laga prostitute laga ghor te lukabole khusishe. Etu time te Rahab para ki ekta kam kurishe koile, etu Isor laga manu khan, Isor laga chosen manu, Israel manu, aru taikhan spy kuribole aha toh, spy kuribole aha khan ke tai para hi bachai kena, tai laga ceiling opor te jai kena lukabo dishe. Eneka hoi kena lukabo di kena, aru tai chukai dishe. Jericho manu khan logot. Yate aha nai, etu khan jaise de, khetai jabi, khetai sabi, khetabo paribo pare koi na. Rasta te khetabo dishe, aru etu khan laga jiwan te bachai dishe. Ki nimite tai etu khan ke bachai dishe koile, aru etu khan toh Isor laga, zinda Isor laga manu khan ase, etu nimite ami etu khan ke bachai kena rakhishe koile, ek din, etu Jericho toh taikhan bhangabole aha time te, harai dibole aha time te, taikhan ami ke bachabo koi kena, tai biswas ekta thakishe. Hallelujah. Etu nimite Israel manu khan para Jericho ahi kena capture kura time te, Rahab laga family toh le bachai dishe. Hallelujah. Eneka hoi kena Kahani toh bishi manu para Rahab laga kahani toh khali tate para khotom hoise naki koi kena bishi manu para etu bhabna kuri thakibo. Hoile bi Rahab laga jiban te ki ekta hoise, tai prostitute ekta thakise, hoile bi tai para prostitute ekta thakise, hoile bi tai para Isor logot biswas kuri kena, Isor laga manu khan ke risk loi kena bachai dise. Etu nimite Israel manu khan para tai ke bi bachai loise. To Rahab toh tai laga line para aha toh etia toh ami khan Matthew chapter 1 te puri puri kena chaise koile Salmon, Rahab laga mota toh Salmon ase. Salmon aro Rahab laga bacha toh hoile Boaz. Aro Boaz laga bacha toh hoile Obed ase. Aro Boaz laga maiki toh hoile Ruth. Aro etu Obed laga bacha toh hoile Jesse ase. Aro Jesse laga bacha toh hoile King David ase. Eneka line toh ahise. Aro King David para Solomon, eneka genealogy. Kahani toh eneka koi kena ahi kena Jisu Krista, tai khan laga line para hi Jisu Krista ke jonom kurise. Hallelujah! Praise the Lord. Prostitute ekta laga, prostitute ekjon laga family line para Jisu Krista jonom kuri kena ahise de. Praise the Lord. Manu khan para toh Rahab toh hoile prostitute manu ekta ase. Rahab toh hoile roti bachi kuria manu ase koi kena. Eneka dihi tai ke bhabna kuri kena sai manu para. Eneka dihi tai ke, eneka laga category dihi tai ke rakhe. Hoile bi, ketia tai Jisu, ketia tai Isor logot ahi jaise, ketia tai Isor logot biswas kuri jaise, tai laga line para hi Jisu Krista bi jonom kurise. Aji ami khan Rahab laga life para example kuri kena sabole mon thaka tu ase. Kiman biya manu ekta, chor manu ekta hobo pare, aru etu bachi kuri bira manu ekta hobo pare, manu ke morai dia manu ekta hobo pare, nisa pani kha manu ekta hobo pare, drugs addict ekta bi hobo pare, kon ekta bi hobo pare, hoile bi ketia ekjon manu tu Isor ke biswas di ahibo, ketia Jisu Krista logote ahi jabo, hallelujah. Tai laga jiban para Jisu Krista jonom hoi. Tai laga jiban para, tai laga line para aru raja khan ahi jai. Hallelujah. Prithibi manu para, manu ke ginti kuria, manu ke sa, manu ke bhabna kuri dia tu hoile, tai laga past life, tai laga past life, poila laga kahani tu hi sai de. Check. Prithibi manu khan para manu laga jiban ginti kuria toh, poila tai kineka thakise, ki biya thakise, ki galti thakise, etu hi hodai etu hi dhori kena etu hi sai thake. Hoile bi Isor para manu ki past, manu laga ja homoi laga kahani tu nasai, ja homoi laga galti tu nasai, etu nabhabe. Isor para notun jiban toh, notun jiban etu ki cholai kena jai. Etu nimite aji ami khan Rahab laga life para dangor example dikhibo para. Prostitute ekta hoi kena tai laga family line para, tai laga blood line para Jisu Krista ahi kena jonom kuri dise. History di jaise. Hallelujah. Etu nishina aji kon ekta hoile bi Jisu Krista logo thaki jaise koile, Jisu Krista logote ahi jaise koile, hallelujah. Etia eku para poila laga pap khan, poila laga galti, poila laga mistake, poila laga letra pap khan loi kena tai ki condemn kuribole napare. Hallelujah. Kile Jisu Krista para kini loise, perai dise. Jisu Krista laga khun para tai ki kini loise, sapha kuri loise, etu nimite kon pra bi tai ke condemn kuribo napare. Eku pra bi tai ke condemn kuri kena rakhibo napare. Hallelujah. Tai notun hoise. Etu nimite ami khan Isor laga kotha te Corinthians te koise, kon ekta hoile bi, if anyone is in Christ, he is a new creation. Kon manu ekta hoile bi Isor logote ahi jaise koile, tai notun hoi jaise. Notun jinis, notun saman, notun manu hoi jaise. Isor laga kotha te etu koise. Etu nishina, apni Jisu Krista logote ahi jaise koile, apni Jisu Krista ke loi loise koile, poila purana laga letra, purana laga pap, purana laga galti, purana laga mistake khan pra ketia bi apni ke condemn kuri kena thakibo nalage. Hallelujah. Hoile bi bishi manu para bhabona kure, ami tu etia Jisu Krista ke loise, ami Isor ke jani loise, ami Isor laga rasta te birai ase. Hoile bi poila laga ami laga life to, poila laga ami laga jiban thakia to, galti kuria to, pap kuria to, manu para ami ke dikhise, manu para ami ke janise, etu nimite manu khan para ami ke eneka sai thaki ase, eneka bhabi di thaki ase, ami sorom ase, eneka para mon chutu hoi kena, nijor ke condemn kuri kena, purana jinis khan bhabi kena, nijor ke condemn kuri kena bohi thaka bishi manu ase. Etu galti hoi ase. Isor laga kotha bi, Isor laga kotha te tu namilia hoi jaise. Isor laga kotha para kon ke chori dise, tai notun hoi jaise koise. Etu nimite aji ami khan confidence te birabo lagi ase. Biswasi manu khan, jua kali tak bi apni ki kuri thakise, hoile bi aji para hoile bi apni jonom kuri loise koile, aji para hoile bi, etia para hoile bi, apni tu Jisu Krista logote ahi jaise koile, kali ki kurise tu jaise, aro aji para sida rasta te jabo lage, aji para thik rasta te birabo lage. Isor para khushi pa tu etu hi ase. Isor para ami khan logote lagia tu mangi thaka tu etu hi ase. Poila kiman galti hoise, etu tai nasai. Hoile bi, juntu din Jisu Krista logote ahi jaise, etu din para jiban tu suru hoi jai. Praise the Lord. Etu nimite manu para apni nimite ki bhabi ase, apni tate na thakibo lage. Manu para apni nimite ki koi ase, apni laga jiban tu tate na thakibo lage. Hallelujah. Praise the Lord. Manu ki kobo, kobo dibi. Ki bhabe, bhabibo dibi. Apni laga jiban tu naya hoise tu naya jabi. Naya rasta te jabi. Manu para ki koi, ki sai, etu jawab na kuribi. Ami hodai etu koi. Kile etu bishi dorkar ase manu laga jiban te. Manu para ami laga eneka koise, eneka kori ase, eneka koi ase, eneka koise, eneka sai ase. Etu nimite hi bishi mon chinta hoi kena. Etu nimite hi bishi biya pai kena, bishi sorom khai kena, manu khan age jabo na pari kena ase. Isor para tai ke maaf disile, manu para koa tu bhabi kena, tai ekdam condemn kori na bohi ase. Mon chutu hoi kena, sorom lagi kena bohi ase. Etu nimite age bari jabo na pari kena ase. Hallelujah. Etu nimite Isor tu taikhan laga jiban te kam kuribo na pari kena ase. Etu nimite aji Isor tu apni ke maaf dise koile, apni confidence para birabo lage. Apni mon dangor hoina birabo lage. Biswas te birabo lage, bhoi na khabo lage, sorom di na thakibo lage, bhoi di na thakibo lage. Hallelujah. Nijor poila laga galti khan bhabi kena, nijor ke galti di kena, tate mon chutu hoi kena, bohi na thakibo lage. Hoile bi, Isor para apni ke maaf dia to, Isor para apni ke mati lua to, apni tate mon dangor na, biswas para, khushi para, age jabo lage. Titia Jisu Krista apni laga jiban te jonom hoi jabo de. King of Kings apni laga jiban te jonom hoi jabo de. Praise the Lord. History te apni laga jiban to history te jai jabo de. Rahab ekta prostitute ekta to Jisu Krista laga genealogy ekta te ahi jaise. Genealogy te ahi jaise. Hallelujah. Manu para rindi baji kori kena, kamai kena kha laga maiki, etu Rahab to sabi to, sabi to koi kena thaki hola. Tai Jisu Krista jonom hoa laga line te, Bible te, history te ahi jaise. Praise the Lord. Kon para bi etu phelabo na paria laga. Praise the Lord. Hallelujah. Apni Jisu Krista ke log paise koile, Jisu Krista ke loi loise koile, apni laga jiban te Isor pra dangor kam kuribole ase, aru tai pra miracle kuribole ase, aru tai toh apni ke uthabole ase, tai toh apni ke cholabole ase. Prithibi pra apni ke kineka sabi, ki kobi, etu hisab pra Isor kam nakuribo. Hoile bi Isor pra apni nimite ki bhabise, apni ke ki laga category te apni ke rakhise, aru apni pra Isor ke ki bhabise, etu pra hi apni laga jiban te Isor toh kam kuribole ase de. Praise the Lord. Etu nimite aji apni Isor logote confidence pra birabo lage. Prithibi ke sai kena, prithibi laga awaz toh huni kena, aru mon choto hoi kena nathakibo lage. Hoi, poila ki galti hoise, etu galti thakise, hoile bi etu chhori dise, etia notun manu hoise. Aru etu nakuria hoise koile, aru naya manu hoise. Purana toh jai jaise, notun toh ahi jaise. Etu nimite poila laga sal sal laga galti pap toh apni etia bi bishi mon chinta ase naki? Poila laga galti pap toh 10 sal, 20 sal laga galti pap kuria toh etia bi mon te bukhi kena bohi ase naki? Isor pra ami ke maaf dia nai naki? Manu pra ami ke ki bhabi thakibo? Manu pra ami ke janise, ami ke jane, manu khan pra eneka koi ase. Apni etia bi bhoi di ase naki? Etu pra apni age jabo paribo, napari kena ase. Etu pra Isor toh apni laga jiban te kam kuribo napari kena ase. Hallelujah. Kile tai pra toh apni ke maaf disile, apni pra maaf toh loi loa nai, receive kuri loa nai. Isor pra apni ke maaf dia, ami khan ke maaf dia toh ami khan biswas pra receive kuri lobo lage. Apni biswas nai koile, apni prarthana kurile bi, apni laga prarthana toh nahunibo koise. Isor laga kotha te koise. James chapter 1 te apni verse 3, 4 khan pori kena jaise koile tate bi koise. Kon manu prarthana kuri kena doubt kuribo, etu manu laga prarthana toh hawa te birai thaka nishina ase koise. Etu nahunibo, answer napabo koise. Matlab toh, apni prarthana kuria toh, Isor pra ami ke huni dise, apni pra biswas kuribo lage, titia paise koi ase toh. Isor laga kotha te koise, kon manu prarthana kurise, aru etu aji hoile bi Isor pra huni dise koi kena biswas kuribo, etu laga prarthana answer toh pai loise, koi ase de. Hoile bi kon manu prarthana kuri kena biswas kuria nai, aru etu laga prarthana toh le napabo koise, answer napabo koise. Etu nimite aji bishi manu pra prarthana kuribole bi najani kena prarthana kuri thaka nimite answer napa bi bishi ase. Aru forgiveness pabole bi, Isor logoti pra maaf pabole bi najania nimite maaf napai kena hodai bukhi kena eman bhari pra, eman dukh pra, eman sorom pra, eman mon choto pra birai thaka manu bishi ase. Etu nimite aji ami khan ki kuribo lage? Ami khan mon bhitor pra, hosa mon pra Isor logot khorabo lage. Aru Isor ke kobo lage, mukh pra olai kena Isor ke kobo lage, Isor, ami galti hoise, ami ke maaf dibi. Apna ki di galti ase, etu Isor logot maaf mangibo lage. Aru mon bhitor pra Isor logot maaf mangise, Isor pra ami ke maaf dise. Apni biswas pra nijor receive kuri lobo lage. Aru notun rasta di birabo lage. Aru etu repeat nakuribo lage. Hallelujah. Aru Jisu pra prostitute maiki ekjon logote bi koise. Jisu laga age te bobichor kuria maiki ekta dhori kena ahise. Pharisees khan pra, elders khan pra. Aru Jisu logote koise, Moses laga law pra pathor mari kena morai dibo lage. Kon biya kam kuri dikhibo, pathor pra mari kena morai dibo lage. Tumi pra tu ki kobo koi kena Jisu logote ahise. Jisu pra koise, tumi khan majo te kon pra ekbar bi pap kuria nai, tai pra hi poila pathor maribi koise. Aru sobse dangor wala pra hi bhabi bhabi kena sorom lagi kena jai jaise. Ekta ekta pra taikhan sob jai jaise. Jisu pra koise, maiki, kono bi apni ke galti dise na nai? Oh, maiki etu bobichor kuria maiki pra koise, oh, kono bi ami ke galti dia nai. Hallelujah. Jisu pra koise, tini hoile ami bi apni ke galti dia nai de. Go and sin no more. Hallelujah. Gospel John chapter 8 verse 10 te apni sabi. Tate Jisu pra etu bobichor kuria maiki logote ki koise? Ki nimite tumi eneka korishe? Kile eneka korishe? Isor para eku koa nai, eku hotia nai, condemn kuria nai. Jabi aro pap nakoribi de. Bas, tate khotom ase. Etu nimite aji Isor laga kotha para ami khan ki koa ase? Apni laga pap tu hoile maaf di ase, jabi aro pap te naberabi. Hallelujah. Praise the Lord. Etu karne aji Isor logote jodi konba ami Isor logote maaf pabole lagi ase, ami Isor logote maaf mangibo lagi ase, apni laga mon te kiba guilt di ase naki, galti di ase naki, kiba nabungcha galti bukhi kena ase naki, aji rati tu apni laga rati ase, apni free hoi kena, maaf pai kena jabole laga rati, aji tu apni laga rati ase. Etu nimite aji apni Isor logote koi dibi, koi dibi aro biswas para Jisu Krista ami ke maaf dise koina apni biswas para receive kuri lobi aro free hoi jabi aro saba rasta te berabi, sida rasta te jai jabi. Hallelujah. Manu para apni ke hansabo de, manu para apni ke insult kuribo de, manu para apni ke sorom khilabo de. Hoile bi Isor para apni ke maaf dise, maaf dise. Hallelujah. Apni laga jiban te eni asis laga asis thaki jabo. Apni laga jiban te eni tagot thaki jabo. Prithibi para ami khan ke sa para eku nohoi de. Prithibi para apni ke bishi dangor, bishi dangor bhabi dile bi, bishi dangor respect dile bi, Isor para, Isor laga age te apni thik nai koile, ami thik nai koile, ami khan tagot nathake de. Harai jai, dukh pai jai, fail hoi jai, kamjor hoi jai de. Hoile bi prithibi manu para ami khan ke hasaile bi, prithibi manu para ami khan ke sorom khilaile bi, hisab nakorile bi, Isor para kon manu ke hisab kuri loise, tai khan tu tagot thaki jai de, tai khan tu success hoi jai de, tai khan tu uthi jai de, bhal hoi jai de. Hallelujah. Etu nimite aji Isor logote apni koi dibi aro free hoi kena, khali hoi kena jabi de. Aro etu nabhabibi, nabhabibi. Isor para ami ke maaf dise na nai ho? Poila chor kuria to, aro poila biya kam kuria to, poila nisa pani kuria to, kha to, aro poila manu ke morai dia to, mari dia to, ami ke maaf dise na nai ho? Ami ke maaf dise na nai ho? Tate nathakibi. Hallelujah. Satan para hodai etu loi kena apni logot kotha kuribo. Satan to hodai ami khan laga past life to, purana laga jiban to loi kena manu logote kotha kore. Tai khan ke age barhi jabo nadibo nimite, tai khan ke sorom khilabole, bhoi khabo dibole, mon chutu hobo dibole nimite, tai khan ke poila laga kahani khan, poila laga galti khan loi kena hodai manu logote kotha kuri thake de Satan para. Apni laga mon te hodai tai kotha koi thakibo. Hoile bi apni jani lobi, ami maaf paise, Jisu Krista para ami ke maaf dise, ami naya manu, ami notun jaga, notun rasta te bera manu, notun manu ekta hoise. Hallelujah. Asis thaka manu ase, condemn kuria laga manu nohoi, ami asis manu ase, tagot manu ase koi kena confidence para ami khan aji birabo lage. Praise the Lord. Aru ketia Isor para apni ke maaf dise, apni etu jani kena, Isor para apni ke maaf dia toh hodai value kuri kena, hodai tai laga osor te birabo lage. Bishi manu para toh Isor para maaf dise, Isor para bhal kuri dise, Isor para healing di dise, Isor para uthai dise, Isor para pass kuribo dise, Isor para success kuribo dise, dhon hobole dise, koile toh pahori jai Isor ke. Aru etu nijor laga khushi rasta te polai jai. Hallelujah. Praise the Lord. Isor laga osor te nathake. Isor logot mili kena nathake. Church logot mili kena nathake. Tor hoi jai thaka. Prarthana te nathaka hoi jai. Hallelujah. Isor laga kam te nathaka hoi jai. Isor ke worship nakura hoi jai. Etu nimite tai khan laga jiban te dukh digdar aro bishi ahi jai. Praise the Lord. Ami khan Gospel John chapter 5 verse 14 te saise koile, oh, Bethesda laga kua te ekjon manu 38 years paralyze hoi kena healing rukhi thaka laga, Jisu ke log pai na Jisu pra after 38 years bhal kuri dia laga ekta dikhise kahani. Etu manu ek din synagogue te aru Jisu pra log paise. Enka hoi kena Jisu etu manu logote ki koise? Gospel John chapter 5 verse 14 te, "Ei sabi, tumi bhal hoise de. Tumi aro bi bhal hoise de," koise. Matlab to, tai jun laga kotha, Jisu laga kotha hisab to, Isor pra tai ke khali ek bar hi bhal kuri dia laga nohoi de. Poila bi ki ekta te tu Isor tu tai ke modot kurise na ki, etu manu ke. "Hey, sabi, tumi aro bi bhal hoise de," koise. "Tumi tu bhal hoise de," koa nai. "Tumi aro bi bhal hoise de. Etu nimite stop sinning or something worse may happen to you. Pap kam tu chhoribi de, rukhi jabi de. Nahoise koile aro bi sobse biya wala kiba ekta apni laga jiban te aro ahibo pare de." Jisu tu tai ke warn kurise. Hallelujah. Isor pra apni ke changai dise na ki? Isor pra apni ke success dise na ki? Isor pra apni ke service dise na ki? Dhon dise na ki? Bhal kuri dise na ki? Apni mangia tu dise na ki? Hallelujah. Apni bisaria tu paise na ki? Paise koina jai na, polai na jabi de. Paise koi kena polai jaile aro bi etu pra biya wala. Poila nishina exactly etu dukh tu nahibo pare apni logote. Hoile bi utu pra bi biya wala ahi jabo pare koi ase de. 10 leprosy. Leprosy manu 10 jon Jisu ke log pa toh Luke chapter 17 te ami khan saise koile tate pai. Luke chapter 17 verse 11 te tate apni sabi toh Jisu aro leprosy bika manu, bimar manu 10 jon. Jisu pra takhan 10 jon ke bhal kuri dise. Enka hoi kena tai khan ke pathai dise, "Jabi, priest logot jai kena dekhabi, tumi khan bhal hoise koina. Aro priest logot te jai kena certificate lobi de," koina pathai dise. To tai khan jaise, adha rasta pra bhal hoi jaise. Aru priest logot jai na dekhai dise, tai khan bhal hoi jaise. Ekjon manu, ekjon manu hi polai kena aise. Foreigner ekjon, Samaritan manu ekjon pra hi polai kena ahi kena Jisu ke thanks dise. "Oh, thank you. Thank you, Jesus." Etu time te Jisu pra etu manu logot ki koise? "Apni khan 10 jon manu bhal kuri dia nohoi? Kile apni ekla aise thank you kobole? Ami 10 jon bhal kuri dia nohoi? No jon tu kote ase? Where are the other nine?" Jisu pra bishi mon bikhaise. Aru etu Samaritan manu logot koise, "Tumi foreigner ase toh, khali tumi pra hi ami ke thank you kobole aise. 10 jon Christian, 10 jon khan toh kote ase? Kot jaise?" tai hudise. Jisu pra koise, "Jabi, tumi laga biswas pra tumi ke bhal kuri dise de," koina pathai dise. Hallelujah. Khali permanent healing, pura puri healing pa toh etu ekjon toh hi thakise de. No jon toh takhan dukh te jai jaise de aro. Hallelujah. Praise the Lord. Isor pra apni ke bhal kuri dise koi kena aro polai na jabi de. Isor logot te birabi. Isor ke hodai thanks di thakibi. Isor logot te hodai kneel down kuri thakibi de. Hallelujah. Bishi manu pra service mangia time te fasting and prayer kuri kena, bishi prarthana kuri kena service mange. Dhon son mangia time te, kishim kishim mangia time te Isor logot te bishi prarthana kore, fasting bi kore, church te bi jai, pastor khan logot te bi prarthana lobole jai. Aru takhan Isor logot te promise, commitment bishi diye. "Isor, apni dhon kuri dile ami eneka koribo, eneka koribo." Apni service dile ami eneka bhal kam kuribo, eneka bhal kam kuribo. Bishi alag alag Isor logote bishi koi kena, kandi kena Isor logote mangi mangi thake bishi manu. Ketia paise, takhan Isor ke pahori kena jai jai. Hallelujah. Etu nimite Isor toh hoile takhan ke dishe, service toh dishe, aru business toh dishe, success toh dishe, dhon toh dishe, hoile bi poila para bi biya wala life, dukh digdar takhan laga jiban te ahi jai. Dhon toh ase hoile bi, dhon para napare laga dukh digdar bi log pai jai. Success toh hoise hoile bi, aru itu para bi dangor la na, dukh digdar takhan laga jiban te ahi jai. Etu nimite Isor laga kotha te kowa toh, aru etu nimite Isor para bhal kuri dishe, aru pap nakuribi de. Nohoise koile, etu para bi biya apni laga jiban te ahi jabo de. Etu kowa toh, ami khan laga jiban te, sob manu laga jiban te etu hoi jai de. Ami laga jiban te bi hoise de. Bishi bar hoise de. With experience ase. Ai pastor kuri ase, hoise. Ai pastor kuri ase, ekdom thik thak ase. Ai pastor kuri ase, angel nishina ase, eneka nohoi. Pastor kuri kena, missionary kuri kena, reverend pastor kuri kena, manu ke hikai thakile bi, galti te bi thaki jai de. Isor ke bi pahori jai de kitiaba. Isor laga morom pahori jai de. Isor para koti para uthai dise pahori kena, ulta bhabna di jai jai de. Nam sam para Isor ki kam kuri ase hoile bi, bhabna toh alag di thaki jai. Kam toh alag di thaki jai. Program toh alag di thaki jai. Hallelujah. Bishi dukh di khusi jai de. Ami laga jiban te bi eneka face kurise. Manu ke hikai kena toh birai. Pastor kuri kena manu para toh, ai pastor ase koi kena ekdom thik thak thakibo bhabi kena, respect kuri kena, expect kuri kena thake. Hoile bi nijor toh, Isor laga morom para dur hoi kena, alsi hoi kena, butani hoi kena, Isor ke thank you kobole pahori jaise. Hallelujah. Isor ke worship kuri thakibole alsi hoi jaise. Aru dhon sompati, prithibi laga dhon sompati bisaribole hi mon hoi jaise. Prarthana alsi hoi jaise. Dukh di khusi jaise de. Kandise aru kandise. Hallelujah. Bishi kandise, bishi dukh paise. Isor logot aru repent kurise, maaf mangise. Hallelujah, Isor. Apni ke hodai thanks di thakibo de. Apni ke serve kuri thakibo de. Apni ke worship kuri thakibo de. Apni logote birabo de. Maaf dibi de. Isor para maaf dise aru uthai dise. Hallelujah. Praise the Lord. Apni poila ekbar jonom korise koi kena, poila ekbar Holy Spirit paise koi kena, poila ekbar apni born again hoise koi kena, bishi sal age de ekbar apni Isor logote bhal thakise koi kena, etu para nohoi, aji koti ase apni etu check kuribo lage. Hallelujah. Isor para miracle opor miracle ami laga jiban te kuri kena, ami ke cholai kena ahi thakise. Hallelujah. Every day to ami laga jiban te miracle opor miracle kuri kena ahi thakise. Hoile bi biswas para giri jaise. Chor kurile hi pap nohoi. Rendi baji kurile hi pap nohoi. Manu ke morai dile hi pap nohoi. Hallelujah. Ami khan Isor ke pahori ja dole, Isor ke worship na kuri ja dole, prarthana na kuri ja dole, Isor laga tithes offering khan na di ja dole, biya bhabna, alag bhabna di Isor ke pahori kena prithibi laga bhabna di thaki ja do, etu khan sob to pap ase. Hallelujah. Suku para biya bhabna kuri kena, o maiki ekjon ke saise koile bi pap ase koise Jisu para. Kiman bi high standard ase ami khan Christian life dole. Bible laga standard tu bishi high ase. Korea ne kali suku pra bia bhabna kuri kena sa toh. Bia kam eku kura nohoile suku pra bhabi kena sa toh, etu tak bi pap ase koise Jisu pra. Etu nimite ami khan chor kurile he pap nohoi de. Topi chor kuri biraile pap nohoi de. Manu ke morai dile pap nohoi. Aro moto addict hoile hi, aro drugs khaile, moto khaile hi, biri khaile hi pap nohoi. Ami khan laga jiban te pap bhorta ase, bishi ase. Etu pra poila Isor toh apni ke bishi cholai kena ahi thakibo pare, hoile bi aji apni ke nachola hoi jai ase naki? Isor atma toh apni logote kam nakura hoi jai kena ase naki? Aji apni check kuri sabo lage. Aji ami check kuri sabo lage. Hallelujah. Aro jodi kiba ekta jaga te repent kuribole lagi kena ase koile, aji toh ami khan laga rati ase de. Aji toh apni laga rati ase. Apni tate pra repent kuribi. Tate pra ghorabi. Bishi tan nabhabibi. Hallelujah. Aji ghorabi. Aro aji pra notun rasta birabi. Bas. 40 days fasting nakorile maaf nadibo de, Bible te kote bi eneka likhi kena nai. Apni 40 days nohoi na, aro sal bhor bi fasting kuribo mon hoile kuribi na, etu te eku loss nai. Hoile bi apni 40 days fasting nahoile, 20 days fasting nakorile, 10 days, 7 days fasting nakorile apni maaf napabo de, Bible te eneka koi kena nai. Jisu Krista pra kineka ki pap manu ekta, kiman letra manu, kiman bi pap kuria manu ekta hoile bi, tai logote aha dole, au, ek bar pra tate spot pra tumi ke maaf dise de, aro pap nakuribi, khali etu hi. Jisu Krista laga ministry te dikhise de. Aji ami khan church te ase koile, 5 sal, sorry, 5 mahina piche te hi apni ke maaf dibo de. Kunba ekjon galti hoise, pap hoise, pap te giri jaise. Tai pra mon bikhai kena, mon ghurai kena, ahi kena, manu age te, Isor age te maaf mangise koile, tumi ke 5 mahina piche te maaf dibo de koi kena time rakhi diye. Aro kunba toh apni laga galti, apni laga pap toh olop bishi ase toh pra 1 sal rakhi dibo de. Apni toh bishi bar hoise toh pra 2 sal te hi maaf dibo. Hallelujah. Prithibi laga system ase toh. Hoile bi Jisu Krista laga system te toh nohoi. Apni etia aise, etia maaf paise. Hallelujah. Etia apni Isor logot, ketia apni Isor logot maaf mangise, apni maaf paise. Aro notun jaga te, notun rasta te birabi de, etu hi koi ase. Hoile bi Isor toh apni maaf mangise, Isor toh apni ke maaf dise, hoile bi apni pra aro purana rasta, eki life toh, eki rasta te biraise koile, apni aro bi, poila pra bi, dukh te khusi jabo. Poila pra bi bishi wala dukh te khusi jabo. Etu karne, aji Isor dole ami khan ke rukhi ase, mati ase. Ahibi, ami logote ahibi, aro aram pai jabi. Pap laga ardali kuri na thakibi. Pap laga ardali kuri kena mon chutu hoi kena na thakibi. Sorom khai kena na birabi. Mon dukh kuri kena na birabi. Ahibi, ami ke dibi aro notun jiban loi kena jabi. Freedom pra thakibi. Hallelujah. Takot pra thakibi. Asis pai jabi. Hallelujah. Changai pai jabi. Success hoi jabi. Isor dole aji ami khan ke rukhi ase de. Hallelujah. Praise the Lord. Etu nimite aji rati ami khan sob manu bhal pra bhabona kuri sabo. Kuntu jaga te, kote ami giri kena ase? Ki ola te giri kena ase ami? Tate pra repent kuribo. Ami khan bhabna kuri kena. Isor toh apni ke morom kuri kena cholai thakise naki poila? Etia etu na hoise naki? Bhitor te khali hoi jaise naki? Ki nimite ase? Prarthana nakuria nimite ase na? Church te mon nadi ja nimite ase na? Isor kotha Na puria nimite, na hunia nimite ase na? Apni tithes offering na di ja nimite ase na? Na ki pra, koti pra apni giri jaise ho? Koti pra ami girise ho? Etu bhal pra bisari sabi. Aro tate pra aji repent kuribi. Hallelujah. Praise the Lord. Prithibi manu pra hodai apni laga purana laga galti, purana laga pap tu hi apni ke bhabi kena sai thakibo. Etu nimite ketia bi mon chinta nakuribi de. Mon dukh nakuribi. Sorom nakhabi. Isor pra apni ke maaf dise bole apni maaf paise. Hallelujah. Manu pra kineka ami laga kahani ki koi etu hisab nathake ami. Etu hisab nabirai. Manu pra moi ke kineka sai, etu hisab nabirai, etu hisab nathake. Poila slave, poila tu slave thakise. Pap laga slave thakise. Slave mentality bukhi kena birai thakise. Manu ke bi morai dibole bishi bhabna korise. Nijor ke bi morabole bi bishi bhabise. Nisa pani bi bishi khaise. Aru biya kam bi bishi korise, alag alag jaga te. Biya rasta te bishi biraise. Hallelujah. Hoile bi, ketia Jisu Krista ke log paise, etu laga slave mentality tu hoile chari dise. Etia raja laga mentality. Hallelujah. Jisu Krista laga raja laga khandan ase. Mon dangor, khushi, expect kuri kena, biswas kuri kena bira toh suru hoise. Bhoi nakhai, sorom nakhai, mon dukh nakore, confidence pra birai, confidence pra thake, mon phurta hoi kena thake. Prithibi manu pra apni laga family background tu hi, etu hisab pra apni ke judge kuribo, apni ke treat kuribo. Hallelujah. Hoile bi apni ketia Jisu Krista logot te ahi jaise, apni oto manu tu nohoi etia toh. Apni sobse dukhiya laga family pra bi ahi kena thakibo pare. Hoile bi apni Jisu Krista ke loi loise, titia tumi dukhiya manu nohoi hoise. Malik laga bacha hoise, raja laga bacha hoise. Aru tate raja laga mentality bukhi kena, aru mon dangor hoi kena birabo lage. Biswas dangor hoi kena birabo lage etia toh. Hallelujah. Poila Jisu Krista ke najania time te manu pra apni laga kotha ekta koile bi, bhat chai kena jawab dibole mon nohoa toh, etu purana, purana khel ase toh etu toh. Purana laga mentality toh ase toh. Etia toh manu pra apni laga biya kotha koile, aru hansibi. Khushi pabi, Isor ke thanks dibi. Aru bishi wala mon dangor kuri kena, poila napare wala khan bi pari lobi na. Hallelujah. Manu ami laga kahani koile, ami laga dushman khan uthi jaile, ami khushi pai, kile ami takot pai jai. Etu time te aru Isor logot bishi thanks de. Etu time te aru Isor logot te bishi kneel down kuri jai. Etu time te bishi prarthana kuri jai. Isor ke eman biswas kuri jai. Etu time te aru bishi uthi jai. Bishi takot pai jai. Bishi ashirbad pai jai. Hallelujah. Apni laga dushman khan pra apni hisab na kuribo. Apni laga dushman khan pra apni laga family background, eneka manu dukhiya jat, eneka laga jat, letera jat, tate hi apni ke treat kuribo. Hoile bi Jisu Krista apni logot te thaki jaise koile, apni tu eni uthi, uthi, uthi thakibo. Aru koi, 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 koi kena takhan ekdin sorom lagi jabo, bhoi lagi jabo. Apni usor te ahibole napari jabo. Hallelujah. Praise the Lord. Jisu Krista pra ami khan ke dia laga notun jiban tu etu ase de. Etu nimite bhoi nakhabo ami khan. Hallelujah. Praise the Lord. Ami khan suku bon hoi jabo na ki ekbar. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Risha-ta-ta-ta-ta. Hallelujah. Risha-kara-ka-shi-kara-ka. Hai risha-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Glory to God. Risha-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Dhanyabad ase Baba Isor. Moi nishina papi manu ekta ke apni, hallelujah, maaf di kena uthai dia kiman bi asurit ase na. Rishakaraka, shikaraka. Rishatatatata. Dhanyabad ase Jisu Krista. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Apni laga mon te ki para dukh di ase? Ki para apni ke mon chutu kuri di thake? Ki para apni ke sorom khelai thake? Ki para apni ke uthibole, mon dangor hobole na di kena apni ke condemn kuri thaki ase? Kuntu apni laga mon te kil di ase, galti ase bhabi kena, hodai apni ke kamjor kuri di thaki ase? Etu aji Jisu ke koi dibi, aru pahori jabi de, hallelujah. Jisu ke koi dibi aru biswas para maaf, forgiveness receive kuri lobi. Aru etu pahori jabi. Aji para confidence para birabo, hallelujah. Rishakaraka, shikaraka, rishatata. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ami khan sob manu ekbar khara hoi jabo naki? Ami khan prarthana kuribole ase. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Volunteers khan bi sob age te ahi jabo. Apni khan nimite prarthana kuribole ase aji. Jowan chokra chokri kiman ahi kena ase aji. Age te ahibi de, prarthana kuri dibo de. Hallelujah. Praise the Lord. Jowan chokra chokri kiman ase, sob ahibi. Apni khan laga bhal din bishi ahi ase de. Apni khan laga bhal din bishi ahi ase. Mon dukh kuri kena nathakibo. Mon chutu kuri kena nathakibo. Hallelujah. Pap te nathakibo. Hallelujah. Praise the Lord. Isor laga hat te apni laga jiban tu dibi de. Praise the Lord. Apni laga kahani to, apni laga history to, manu khan hodai koi thakibole lagia laga Isor to apni ke banai dibole mon ase de. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sob ahibo de. Chokra chokri kiman ase sob ahibo. Praise the Lord. Rishakaraka shikaraka. Ki apni ke cholabo. Apni tagot pai jaise. Hallelujah. Rishatatatata. Rishakaraka shikaraka. Rishatatatata. Rishatatata. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. We worship your holy name. Thank you, Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Rishatatatata. Pavitra Atma. Hallelujah. Apni ke dhanyabad di ase. Rishatatatata. Hallelujah. Rishatatatata. Hallelujah. Rishatatatata. Fire in Jesus' name. Fire in Jesus' name. Fire in Jesus' name. Fire in Jesus' name. Fire, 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 fire. Hallelujah. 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 Rishatatatata. Complete deliverance. Complete deliverance ahibo. Rishatatatata. Anointing overflow hobo. Rishatatata. Jisu Krista laga naam para anointing overflow hoi jabo. Hallelujah. Praise the Lord. Completely Holy Spirit para loi lobi. Completely Holy Spirit loi lobi. Hallelujah. Holy Spirit, apni para hi pura puri loi lobi de. Pura puri loi lobi. Pura puri loi lobi. Rishatatatata. Rishitititi. Hallelujah. Glory to God. Praise the Lord. Hallelujah. Rishatatatata. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Bimar manu kunba ase naki? Prarthana kuri dibo, age te ahi jabi. Hallelujah. Bimar manu kunba ase bole, prarthana lobole kunba bimar manu ase bole, ahi jabi, prarthana kuri dibole ase. Hallelujah. Rishatatatata. Rishakaraka, shikaraka. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Praise the Lord. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Touch. In Jesus' name. Hallelujah. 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 In the name of Jesus of Nazareth. Be filled with the Holy Spirit. Touched by the Holy Spirit. Hallelujah. Praise the Lord. Aji bimar manu kiman ase? Jisu Krista laga naam para changa hoi jabi. Hallelujah. Eku bimar para Jisu Krista laga bacha khan opor te dhori kena thakibo nalage. Jisu naam para bimar olai jabi. Changa hoi jabi. Right now in Jesus' name. Eku bimar para biswasi manu laga jiban te raja koribo naparibo. Jisu Krista naam para changa ahi jabo. Rishaba ba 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 ba. Pavitra Atma laga takot pra. Hallelujah. Oh, Jisu Krista laga naam pra bimar sob to hatai jabo. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Rishata ta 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 ta. Hallelujah. Bia atma pra dhori kena thaka sob Jisu Krista naam pra aji release kuri di ase. Hallelujah. Khuli di ase. Hallelujah. Rishata ta ta ta. Hallelujah. Praise the Lord. Jisu Krista laga naam te takot ase. Jisu Krista laga naam te takot ase. There is power in Jesus' name. There is power in Jesus' name. Rishababababa. Hallelujah. Rishabaraba, shibaraba. Rishakaraka, shikaraka. Jisu naam pra. Jisu naam pra. Hallelujah. Anointing overflow hoi jabi. Rishatatatatatata. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, Baba Isor Jehovah. Aji rati kiman jon Isor kotha huni kena, oh, confess kurise. Oh, born again kurise. Hallelujah. Oh, ghurai kena apni logote aise. Apni maaf dia nimite dhanyabad ase. Notun manu banai dia nimite, notun takot dia nimite, notun asis dia nimite, notun jiban dia nimite dhanyabad. Aji pra mon dangor hoina, confidence pra birabo, asis pa suru hobo, jitia takot, jitia to suru hoi jabo, success pa suru hoi jabo. Hallelujah. Prosper pa suru hoi jabo, service pa suru hoi jabo. Business khulia suru hoi jabo. Hallelujah. Praise the Lord. Healing pa to suru hoi jabo. Deliverance pa to suru hoi jabo. Asurit thaka laga jiban te suru hoi jabo. Dhanyabad ase Isor laga. Naam dangor kuri di ase de. Isha ta ta ta. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, Baba Isor Jehovah.